Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Apni khan sob pra jani kena thakibo ki YouTuber ekjon Jonah Rangkau Kun tai laga YouTube channel God Messenger te more than 1000 opor videos dali kena thaka tu tai laga etu videos khan te nakobole laga kotha khan bishi koi na thaka nimite etia police khan pra tu hoile taike dhuri loise koi ase. Jonah Rangkau pra dali kena thaka videos pra tu hoile manu bishi ke entertain kuri kena thakibo pare. Hoile bi tai laga videos pra manu laga mon bi biya kuri di kena thaka nimite. Aro etu nai hoile bi piche din te eneka videos khan dali kena manu laga mojo te jhamala kuri laga nohoile bi Naga communities khan laga mojo te jhamala khan olabole nadibo nimite Peren district te tai laga against te FIR tu lodge kuri dishe koi ase. Nagaland police khan pra March 12 laga din te Delhi te jai kena Jonah Rangkau ke dhuribole jaise koi ase. Kuntu te March 13 laga din sam 7 baje eneka time te Nagaland police aru Delhi police khan pra mili kena tai ke bisari loi kena arrest kuri lobole parishe koi ase. Etia tai ke wapas Nagaland te ani loishe koi ase aru police khan pra etu opor further investigation kuri ase koina etu khobor apni ke janai di ase. Ami khan state government pra etia tak jua 48 moina laga transportation bill neterai kena thaka nimite etia Mokokchung district laga fair price shop FPS dealers khan pra tu hoile appeal kuri kena concerned authority khan ke jaldi etu pending transportation bill thaka tu terai dibole koi ase. Piche din te tai khan laga kam te eku rukha rukhi hobole nadibo nimite. Mokokchung FPS dealers khan pra janaise ki National Food Security Act, NFSA, aro PMGKAY under pra tai khan pra tu hoile ration card holders khan ke ek bar bi miss nohoi kena aji laga din tak te chawal khan di kena ahi ase koi ase. NFSA aro PMGAY schemes under te enia koina ase ki fair price shop dealers khan ke chawal tu loi kena beneficiaries khan tak transport kuribole laga koina ase aro government pra etu transportation laga bill tu quarterly basis hisab pra dealers khan ke dibole laga enika koina ase koise. Hoile bi etia tak government laga side phale pra tu hoile bill tu nadi kena ase koise. Etu bi 48 months laga bill tu nadi kena ase koise. NFSA laga 30 months aru PMGAY scheme pra 18 months laga transportation bill tu etia tak nadi kena ase koise. FPS dealers khan pra janaise ki etu transportation laga poisa tu tai khan nijor laga pocket pra olai kena arrangement kuri ase koi ase. Tate etia government pra enika delay kuri thaka nimite tai khan tu hoile bishi dukh samna kuri ase koi ase. Etu nimite government khan ke appeal kuri ase ki tai khan laga pending transportation bills thaka khan tu deri nokuri kena jaldi release kuri dibole koise koina enia yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Arunachal Pradesh laga Ziro police team khan pra tu hoile random checking kuri thaka samay ekta gari bitor pra 59.02 lakhs cash recovered kuribole parishe koi ase. Police khan pra janaise ki etu poisa tu hoile Bao Teri koina etu manu laga hath pra seize kuribole parishe koi ase. Aro etu manu pra tu hoile etu poisa tu bukhi kena dusra district te loi jabole kuri thakishe koi ase. Etia income tax department khan ke etu case opor investigation kuribo nimite hand over kuri dishe koi ase. Aro etu bi inform kurishe ki etu poisa tu hoile Model Code of Conduct, MCC, dhali dia piche te seize kuribole pare laga ase koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Etu saal laga Lok Sabha election tu hoile ki nimite extend kuri kena June tak thakibole laga faisla kurishe koile tu etia Chief Election Commissioner pra etu opor te enika khobor kuri ase ki tai khan pra etu faisla lua karan tu hoile dusra karne bi nohoi kena festivals like Holi, Tamil New Year aru Bihu festivals etu khan thaka nimite June tak loi jabole lagi jaise koi ase. Aru dusra ekta reason tu hoile Lok Sabha election laga date deri announce kura nimite ase koise. Aru etu date deri announce kura karan tu hoile Election Commissioner Arun Goel pra tai laga post pra resign kuri dia nimite ase koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Sunday din Afghanistan te oil tanker aro bus mojo te laga lagi hoikena 21 manu ke morai dishe aro 38 manu ke jokhom kuri dishe koi ase. Official report te koi ase ki bus pra first hoile bike ekta ke mari di kena etu piche te oil tanker gari ke jai kena mari dishe koise. Aro etu ghatna te bus te thaka 16 passengers, bike te thaka duijon manu aro oil tanker te bohi kena thaka tinjon manu, total 21 manu ke morai dishe koi ase. Aro etu logot etia 38 manu jokhom hoi kena thaka te bi 11 jon tu hoile critical condition te thaki ase koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Free Movement Regime, FMR, hatai dibole laga decision opor te Mizoram aro ami khan state Nagaland khan pra tu hoile etu decision opor khushi napa laga janai kena thaka te etia Arunachal Pradesh government pra tu hoile center khan laga etu decision FMR hatai dibole laga opor welcome kurishe koi ase. Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu pra jua kali koise ki Arunachal government pra tu hoile center laga etu decision welcome kuribo koise aro etu he nohoi hoile bi tai pra tu hoile janaise ki center pra Myanmar logote FMR hatai dibole laga koina thaka tu tai pra tu hoile hodai welcome kuri kena thakise koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu iman he thakise aro video khushi paise koile tu like aro share kuri dibi na etu bi apni ke janai di ase. Thank you.